No powiem Ci o ostatniej, jako taki przykład ostatniej rozgrywki w Sycylię. Zaczyna się Stokrand, jeden z ostatnich. Życie pokazało, że był to ostatni. Paweł patrzy się na mnie, pyta, ile mam pieniędzy. On już wie, że ja wiem, że ma swoją spółkę, do której ma tylko 20% udziałów i mało pieniędzy w kasie. A bo ty już cały czas tylko patrzyłeś zasilniony na jego ten. Więc a w spółce jest dużo pieniędzy, ale nie ma pociągu. No to ja Czyli ogólnie spółka ma dobre perspektywy. Tak. I każdy I tak, chciałby i nie, ją bo, przytulić. no bo ja nie kupuję uprzedzajmy udział, tak. Paweł mówi, no ale po co ci ta spółka? Ona nie ma pieniędzy, nie stać jej na pociąg, bo ma tam powiedzmy 500-600, a pociąg kosztuje 800. Mówię, dobrze, o mnie się nie martw, spróbuję. Ja lubię przy stole rozmawiać o swoim planie i tak dalej, nawet jeśli to kosztuje mnie tam, wiesz, ujawnienie pewne, więc mówię, mam 2 spółki, jakoś sobie z nią poradzę i przygarnę tą trzecią, nie? No i mówię, to Marcin, kup ty też udział Pawła, bo jak nie, to Paweł skupi i nie uda mu, i po prostu nie uda mu się wyrwać tej spółki. No to Marcin mówi, dobra. To że wszyscy lubią Pawła bić. Więc wziął ten udział, nie? Ja kupiłem i ja wtedy już miałem dostęp do 20%, więc kupiłem ten udział, zabrałem Pawłowi spółkę, no i na to się Paweł odzywa. Marcinie, jak kupisz mu teraz udziały, ja zrzucę udział do Bank Poola, jesteś po mnie, ty będziesz skupywał. Więc ja będę zrzucał, ty będziesz skupywał i zabierzesz Jirkowi tą spółkę. Już bez szczegółów w każdym razie. Ale szczegóły są bardzo ważne. To tobie zabiorą ten. Tak, to mi zabiorą tego. No i Paweł, jak powiedzie, tak zrobił. Zrzucił jeden udział, Marcin skupuje. Wraca kolejka do mnie i mówi, no to teraz tak. Paweł w następnej zrzuci kolejny, ja stracę spółkę. I wtedy mnie olśniło, patrzę na mapę. O, moja spółka będzie operowała jako pierwsza. I ja tą spółkę i mogę tak wykręcić tory, że ta zielona spółka, o którą jest walka, nie dopcha się do koryta. Albo jeszcze lepiej. Albo się dopcha, bo zobaczyłem jeszcze jedną rzecz. No i sprzedałem swoje udziały, Marcin zadowolony, jakby w Prowidencie wygrał super pożyczkę, wziął tą zieloną spółkę, zaczyna się runda giełdowa, spółką operuję, kupuję pociąg 12, podłączam Marcina pod koryto. Jeśli już spółka jest podłączona, to musi kupić pociąg, więc już nie może kupić 12, tylko 16. No i kupuję 16 i o cholera, moja druga spółka ma pociąg 8, który właśnie się zezłomował. I został z 2 spółkami, z jednym pociągiem. Efekt domino. I to są rzeczy, które... Czyli bankrut. Do których 70 partii nie wiem, wymagało, żeby bawić się już w ten sposób. W tej rozgrywce my się pięknie bawiliśmy wokół spółek, które są już otwarte, ale nie mają pociągów, więc nie mają tras, więc nie muszą kupować pociągu, ale funkcjonują, spadają, ale pieniądze gdzieś tam przez nie przepływają. I to jest niesamowite, że ta wiedza, która gdzieś tam płynęła przez te 70 partii, ona w końcu zaowocowała, taka wyrosła jak taki piękny przebiśnieg, nie? Na grobie Marcina. No ale zawsze, ktoś musi zbankrutować. Ktoś musi, tak ale jest najlepiej. Po partii to, że mówiłem, że wrócimy, długa rozmowa na temat tego, jak grać innymi spółkami, co się wydarzyło, co poszło nie tak, co mogło pójść lepiej. Nie pamiętam, żebym po Trajanie czy po zamkach Burgundii nie umiał z tym grą, bo to są świetne Eurasy, ale żebym rozmawiał o przebiegu partii. Ja powiem więcej. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie, że akurat zbankrutowałeś, czy ty, czy Marcin, czy Paweł, że wygrałeś ty, Paweł? Tak, no bo ktoś mógł Marcin? powiedzieć, no ale kto wygrał, Paweł czy ty? Nawet nie liczyliśmy punktów, nie liczyliśmy tych udziałów, tylko sama satysfakcja rozgrywki dała nam taką radochę, że nikt nie co się wydarzyło, prawda? Więc to są dla mnie... Ale wiesz co, ja właśnie teraz odbiję piłeczkę, bo przyjdzie teraz właśnie fan Zamków Burgundii czy Trajana i powie, mnie też właściwie wynik na koniec jest ten, ale zrobiłem takie fajne kombo, tak przesunąłem tą mandalę, że odpaliłem, przesunąłem jakiegoś tam Znaczy ja mogę mówić ze swojego doświadczenia, grając... Nie, żeby podkreślić jeszcze raz, że wszyscy gracze, to jedna rodzina. Tak, tylko właśnie chodzi mi o to, że ja grając więcej w te gry, tak jakby wynik zszedł na drugi plan. Grając powiedzmy w gry, gdzie wynik jest punktowy, konkretnie określa zwycięzcę, grałem do tego, żeby dojść żeby punkty określić, wygrałem tę grę, bo mam więcej punktów, tyle mi się udało zdobyć. To prawda, gdyby zwróć uwagę, że te gry są tak zaprojektowane, żeby
z jednej strony te cukiereczki, tak, rozsypywane, co ja mówię, ta metafora Jasia i Snaki, Małgosi, no. tak. Że idziesz po tych cukiereczkach, bo jak idziesz po tych cukiereczkach, to przy okazji robisz najfajniejsze rzeczy w grze. Jakieś kombosy, że Tak, coś ci no się my mówiliśmy o połączy. tym w odcinku, jak nie euro, to co? O tym efekcie Little Alchemy, łączenia, Zwróć nie? uwagę, że gdyby na przykład designer zrobił coś takiego, że na przykład byłaby akcja pójdź pionkiem tutaj, zgarnij 100 PZ-ów, albo wiesz, tutaj odpal sobie 5 kombosów i zgarnij 50 PZ-ów. No to musisz pójść tam, gdzie jest 100 PZ-ów, bo... Tak. A gra, prawdziwa gra, największa frajda, bo gramy dla przyjemności, dla frajdy, byłaby tam, gdzie właśnie są te fajne kombosy, jest ta właśnie ma jakaś mandala, jakiś wichajsterek, jakieś fajne wyzwanie. No i tutaj właśnie też widzisz, ty dzisiaj notatki moje czytałeś, bo chciałbym poruszyć temat ciężaru decyzji. Bo nie przepadamy za grami, których przykład pokazałeś, gdzie decyzja nie jest obarczona jakąś ciężką rozkminą, gdzie łatwo, gdzie widać najlepsze rozwiązanie. Tylko oczywiście czasem trudno ustawić grę pod ten, ale widzisz jasno cel. To jeszcze tylko doprecyzujmy. Nie tyle nie lubimy, ja już, znaczy inaczej, wolę po prostu inne gry. O, tak, tak powiedzmy. No. No tam, gdzie po prostu główne zadanie jest maksownik. I to też jest tak nie do końca, bo w ten przykład gry, gdzie jest łatwo widoczny cel, wpasowuje się Polis. Gdzie teoretycznie wygrasz, jeśli zdobędziesz na koniec najwięcej punktów prestiżu, nie? Ale ten prestiż musisz, za ten prestiż musisz budować swoje miasta, musisz rozwijać armię, która niszczy ci tak naprawdę twój prestiż, ale służy do obrony twoich granic. No i tu nie ma łatwych decyzji. Nagle okazuje się, że ten prosty tak jakby cel jest obarczony cholernie trudnymi decyzjami. Ale wiesz, to ja odbiję piłeczkę, nie? Bo graliśmy na przykład w taką grę, nie wiem, czy nie wyparłeś z pamięci, Paladyni... Zachodniego Królestwa? Zachodniego Królestwa, tak. jakoś tak to się No. nazywało. No i tam też musiałeś ciężko, wiesz, żeby zdobyć te punkty zwycięstwa, niech się nazywają na przykład punkty prestiżu, też musiałeś, wiesz, zbierać jakieś karty, zagrywać, wystawiać te ludki, żeby zebrać zasoby, które przerobisz na kolejne zasoby, które przerobisz na kolejne zasoby, które przerobisz jeszcze na kolejne zasoby i dopiero przerobisz na punkty zwycięstwa. I to też tam trzeba było kombinować. Tak, tylko ten ciąg, o którym mówiłeś, te przerabianie, jest czytelny w zrozumieniu. To przerabiam w to. Oczywiście wiąże się to z ciekawymi decyzjami, jak to zrobić optymalnie, zagadkami, jak to połączyć, żeby jak najwięcej przetworzyć. A tutaj wydaje się, że masz po prostu piaskownicę. Nie wiesz, czy teraz masz budować coś. Tak jak powiedziałeś o tym strukturze eurobudowania silniczka, czyli zaczynasz od ścierniska, bach, rozwijasz się i tak dalej. Tak. Tutaj tak naprawdę w Polis masz ściernisko od początku, a później jeszcze gorsze, jeszcze się nasra do tego ścierniska. Nie, ale trochę ale rozwijamy się też, prawda? No nie wiem, w drugą stronę się tam rozwijam, zbijam się jeszcze bardziej, ta wojna domowa jeszcze bardziej mi dokucza w kolejnych rodach. Bo śmiesznie to są takie partie, gdzie kończymy z wynikiem albo prawie takim, jak żeśmy rozpoczynali partię, ale właśnie, czym się różni to Polis? No według mnie znowu, ja wrócę jeszcze raz do tego, jak mantrę będę powtarzał, bo to według mnie jest główna oś, tak? Ta różnica. To są te narzędzia, które daje designer. W Polis też zbieramy zboże, też tym zbożem wykarmiamy te ludki, też zbieramy jakieś tam inne zasoby, śliwki, znaczy nie śliwki, oliwki i wymieniamy na to zboże, tak? Czyli właściwie można być wymienisz, to samo. Jeśli przeciwnik ci nie zablokuje portu, morza i 100 innych rzeczy. Aczkolwiek akcję może ci zablokować też przeciwnik w Paladynach. Nie? No ale właśnie. Stanąć ci na tą akcję, nie? Tylko tutaj, żeby zająć powiedzmy port, to nie wystarczy przestawić pionka. Trzeba zebrać okręty, przebić się przez morze, trzeba zdobyć gdzieś kupca. No to nie są proste rzeczy. Ale to jest zupełnie inny zbiór narzędzi, jakie dostajesz, tak? I znowu, to są gry zupełnie innego ciężaru, prawda? Chociaż akurat ci Paladyni dosyć mocno byli zakręceni, ale to jest tak naprawdę takie średniej ciężkości euro, tylko że jeszcze skomplikowane, o jeden tam krok bardziej skomplikowane. A tutaj właśnie znowu głównym wyzwaniem jest drugi człowiek, tak? Czyli ta inteligencja, nie sztuczna, tylko właśnie białkowa, naturalna inteligencja,
to, że on widzi, obserwuje ciebie, tak? Jeżeli jest oczywiście tam bardziej doświadczony, no bo ta gra też wymaga iluś tam partii, żeby poczuć, tak? Mniej więcej być w stanie wyceniać, tak? Które ruchy, ważne, to jest bardzo ważna rzecz, mniej więcej, które ruchy są lepsze, a które gorsze. To też według mnie jest najciekawsze w tych grach. To nie jest tylko wyścig do konkretnego pola akcji, tak jak często ma miejsce w różnych grach. Że kto pierwszy zajmie pole, ten no to zgarnie bonus, nie? Tylko jest to... Znaczy tutaj też trochę tak jest, nie? Ale to jest jedna ze składowych, nie? Tak. Bo co z tego, że zajmiesz Syrakuzy, masz jedzenie, no ale jednocześnie zrobiłeś dziurę sobie gdzieś indziej, nie? Przy czym znowu, no tak samo można powiedzieć, że wiesz, w worker placement, no zajął mi to miejsce, no to pójdę na inne miejsce, tak? Jakoś tam się wygrzebujesz z tego. W następnej rundzie, tak? Może będę pierwszy, czy coś takiego sobie jakoś to odbiję. Natomiast... bardzo też, jeszcze jedna rzecz, bardzo nie lubię też gier, gdzie decyzje są pozorne. Czyli patrzysz na planszę i liczysz sobie, tutaj dostanę 7 punktów, czy tam wiesz, 7 zboża, tutaj dostanę 5 zboża, tutaj 3 zboża. No to którą akcję podjąć? Tu nie ma żadnej decyzji. To jest kwestia tylko przeliczenia sobie, wiesz, czasami gry są na przykład strasznie zaciemnione, tak? Tutaj na myśl mi przychodzi przykład tego Imperial Struggle, gdzie takich pól, gdzie jakby patrzę na planszę, znaczy tutaj trochę przesadzam, okej, z tym Imperial Struggle, ale trochę tak się czułem, że... No widzisz ekonomię, widzisz politykę, widzisz... Nie, ale do czego innego zmierzam, że w swojej turze mam jakiś najlepszy ruch i tylko muszę przeliczyć, tylko że tych pól, tak jak teraz powiedziałem, tak, który ruch będzie najbardziej optymalny, tylko że tych pól jest już nie 3, nie 7, tylko 27 i to już jest takie, to jest już kalkulator, nie? To nie ma żadnej, to nie jest dla mnie już gra, nie? To są po prostu żmudna praca, żmudne, smutne obliczenia. Ktoś nam zarzuci w 18, w które gramy z kalkulatorem, nie? Że to jest żmudna matematyka, nie? Też... Trochę tak, ale tutaj właśnie ten trzeci legendarny gracz, bo według mnie 18... Na 2 osoby? Na 2 osoby to nie są 18, nie? W sensie to jest jakaś gra, która lepiej, gorzej działają, ale to już nie jest to samo, bo właśnie ten trzeci gracz przyjdzie i włożyć ten kij w morowisko. Trochę tak jak Zimbabwe, co Paweł nasłał na ciebie. Marcin. Przepraszam, najpierw ty nasłałeś Marcina na Pawła, a Paweł nasłał Marcina na ciebie, a ty żeś jeszcze wziął i ich pogodził, że tak powiem. Więc to jest właśnie to... No niektóre gry tego wymagają, tak? Właśnie, żeby był przynajmniej jeszcze ten trzeci gracz. Który będzie, że tak powiem, psuł policzalność tej gry, może tak? Balansował że często ja widzę, też. co ty robisz i już kombinuję, co zrobić, żeby ci to popsuć, żeby ci, ale niekoniecznie zdewastować te plany, tak? W sensie, że zbankrutujesz, w ogóle trafisz na śmietnik, tylko bardziej na zasadzie, co zrobić, żeby cię czasami spowolnić tylko, żeby to już nie było tak efektywne. Czasami tak, żebyś musiał troszkę naokoło przejść, ominąć jakąś tam przeszkodę, którą ci gdzieś tam przed tobą postawię. Czasami w ogóle zrobić tak, żebyś stwierdził, no nie, w sumie to ten plan już mi się nie opłaca, zmieniam, tak? Przechylam tą wajchę i zmieniam gdzieś tam, idę w jakimś innym kierunku. I znowu, muszą być do tego narzędzia, które da nam designer, tak? Jeżeli designer jedyne narzędzie i mówię tutaj o interakcji, tak, de facto. Jeżeli jedynym narzędziem designera będzie to, że możesz zająć komuś pole w worker placementie, no to będzie twoja jedyna interakcja w grze, tak? I czasami zajmiesz, bo znowu wyliczysz sobie, że bardziej ci się prawdopodobnie... Zaszkodzić jemu niż... Tak, niż ten, a najczęściej te gry są też tak policzone, żeby jednak bardziej się opłacało sobie pod siebie grać dobrze. I ewentualnie przy okazji, tak, zablokować, bo obydwaj potrzebujecie tego drewna. Co też jest okej, nie? To, tylko no, jakby ja już te gry na ten moment nie potrzebuję jakoś tam strasznie grać. Dobrze, a teraz tak trochę właśnie wcielmy się w rolę adwokata diabła, czyli graczy, których nie ma tutaj z nami, którzy lubią skakać po innych tytułach. I powiedzmy, co jest takiego, jaka jest ciemna strona tego rodzaju gier? Czy widzisz jakieś minusy tego stylu gry, który lubimy? Tak, widzę. Jeden z minusów to jest, ja się z tym zgodzę, to jest to, co ty często się denerwujesz na mnie. Jakby nie robię tego specjalnie, żeby ci serce łamać. To już mogę na antenie powiedzieć. To jest to, że w tych grach często premiowane jest doświadczenie.
I jak jakąś gra mi się podoba, ja strasznie lubię ją ogrywać. Nie chodzi mi o masterowanie, tylko No tak, właśnie o to satysfakcję odkrywanie, po prostu, ale no. przy okazji zdobywa się to doświadczenie. Tak, zresztą też nie gramy w tą grę po to, żeby być cały czas w tym samym miejscu, Tak. tylko jednak Wskakiwanie na te kolejne Wchodzenie, levele w tak. cudzysłowie jest też satysfakcjonujące bardzo. bo daje nam więcej narzędzi. No. Jeszcze więcej otwiera nam, No, tak? Jeszcze przykład Homeworld, to co wiesz, zacząłeś opowiadać o Homeworldsach. Jaka była twoja perspektywa po pierwszych partiach, gdzie gra już cię zainteresowała, zresztą mnie też po pierwszych partiach, a co pokazała po tych 10, Tak, 20, 30 kolejnych? I dalej mi pokazuje właśnie, wczoraj skończyłem też taką partię, gdzie miałem już powiedzieć, że mam pewne minusy, pewne rzeczy wobec i się na koniec obróciła o 180 stopni i znowu mi pokazała, że wiesz. Fuckersa. Tak, że i to też od razu powiem jeszcze, taki główny grzech, wszyscy go popełniamy, ja jak najbardziej też, łamanie gier na papierze, w teorii. Tak, po pierwszej partii. To jest przegięte, tamto jest zepsute, to nie działa, jak będzie taka sytuacja, to coś nie zadziała. Na pewno są takie sytuacje. Oczywiście na pewno są, tak? No tutaj podam przykład LCG-ów, gdzie pewne karty są banowane, jakieś restrykcje się pojawiają. Podam przykład RRAD do instrukcji, podam przykład Living Rulesów, tak, u Eklunda, gdzieś tam są dopicowane te zasady. Ale ten kamyczek do ogródka, który byś wrzucił, no to jest to, że osoba wymasterowana nie będzie miała już takiej satysfakcji z graniem ze świeżakiem takim totalnym. I tak? druga rzecz, przyjdzie świeżak i po jednej partii stwierdzi, że to nie ma sensu, bo ja muszę zagrać teraz 100 partii. Znaczy, może nawet nie chodzi o 100 partii zagranie, ale muszę ileś tam teraz godzin poświęcić, bo to można przyspieszyć w pewnym stopniu. Tak, tak jak na przykład mówimy, że siądziemy sobie do Homorców i ty mówisz, nie ma sensu, bo muszę zagrać 50 partii. Ja mówię, nie, może wystarczy, że Przekażę zagrasz ci tą wiedzę. 10, a ja ci będziemy sobie komentować, Tak. cofać ruchy, analizować, bardziej szkolić się de facto, Tak. tak? No, ale wymaga to mimo wszystko sporego zaangażowania. Tak, i to ktoś powie, że to jest już praca, a nie przyjemność z grania, nie? No i dla części osób tak będzie. No ja tutaj bym dał taki zarzut, znowu to samo. Jest w naszej grupie, i to nie tylko naszej, widzę, że gracze 18-kowi na to cierpią, że ciężko już się przestawić, powrócić na inne tory. No Paweł nawet wczoraj wspominał, mówi, kurczę, no nie chce mi się już grać w te takie euraski cukierkowe, nie? Mówi, że widać tak, jakby przeszedł na tą ciemną stronę, nie? Ja też to widzę. Zagram chętnie w każdy rodzaj gry. To nie jest tak, że nie ma chyba gry, której bym powiedział, że nie, w to nie zagram, bo nienawidzę tej gry. Nie, zagram we wszystko, tylko że ogromną satysfakcję będę czerpał już z tych gier kolejowych, w których mam już doświadczenie. I każda partia to jest kolejne dla mnie doświadczenie, więc dla mnie jest to dużo większa satysfakcja jeszcze. Widzę, że mimo to, że osoby poznają splotery na przykład, to zostają przy wiesz, tych euraskach i się świetnie bawią, więc to nie jest takie, ja mówię ze swojej perspektywy. Tak, nie? to nie jest zero-jedynkowe. Tak, więc dużo ludzi nadal się potrafi bawić świetnie i przy tym, i przy tym. Ale jest takie zagrożenie. To ja jeszcze tak się złapałem na tym, że tak cały czas właśnie mówimy euraski, czy tam euro, czy coś takiego, ale ja bym powiedział, że bardziej ogólnie gry, nie? Bo... Znaczy stosujemy, bo to nie ma definicji słowa eurasek. Ja wiem, ale dlatego ja bym euraskiem. mówił, że gry po prostu te takie bardziej przystępne, coś takiego może, tak? Bardziej przystępne. Eurasek jest krócej, no. Dobra. Grając gry bardziej przystępne. Więc chcesz tak jakby ogrywać cały czas to samo i ja przynajmniej mam taki pewien już pancerz przeciwko nowościom, nie? Że tutaj coś nowego, coś nowego. Tak. Jest oczywiście ta chęć poszukiwania do tego grala, że cały czas, a może to będzie lepsze, ale jednak się pewien pancerz już odporność wyrobił, no bo znamy to jest sprawdzone, więc łupmy, nie? Wiesz co, to ja też podciągnę pod ten temat. U mnie to jeszcze działa w ten sposób dodatkowo. To ostatnio mówię, przy okazji tego Atlantic Chase'a, tego Gandiego miałem, tak? I to też z instrukcją było powiązane, że jak zobaczyłem... Znaczy ja wiedziałem, że jakby nauka samej instrukcji, tak, zrozumienia tego, to będzie olbrzymia inwestycja czasu. A jak po tam drugim czy trzecim przeczytaniu tej instrukcji dotarło do mnie na to, ile ja czasu na to poświęciłem, a mógłbym zamiast tego poświęcić na zagranie tych moich absolutnie topowych gier, które już czasami leżą drugi rok, zakurzone, nieruszone. Myślę tutaj o na przykład Grze o Tron LCG.
no to w ogóle co ja wyprawiam? Co ja robię? I dowcip też polega na tym, ty powiedziałeś, że w każdą grę zagrasz. Ja już coraz więcej gier, niestety mówię Skreślasz? Świadomie odmawiam partii, nie chcę wręcz w nie grać, bo niestety, ale też zdaję sobie sprawę, na ten moment mojego życia, tak, mam na tyle różnych obowiązków, że muszę wydawać, dosłownie muszę budżetować sobie czas. Muszę, wiesz, wydawać No tak. ten czas jak pieniążki i jakby czasowo jestem straszliwym biedakiem. O tak powiem. Na ten moment oczywiście. Nie, mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni, że będę miał 24 godziny nagranie, ale na razie na to się nie zapowiada. A ponieważ mam mało tego czasu, to chcę go wydawać na te dla mnie najlepsze gry po prostu. Jak najlepiej, inaczej, chcę za ten czas kupować najlepsze rzeczy. Najlepsze rzeczy. I na przykład w przypadku gier planszowych to muszą być moje najlepsze gry, No tak, najukochańsze. Ja tutaj zastanawiam się nad takim jeszcze jednym zarzutem. Co też nie znaczy, że od czasu do czasu nie spróbuję nowości. Nie? No tak. Ale ostrożnie. Zastanawiam się, czy tego rodzaju gry nie są bardziej narażone na group thinking. Tak jak czytałem gdzieś tam wpisy o 18 i tak dalej, że jeśli gramy w swoim sosie, że tak powiem, poznajemy styl gry poszczególnych graczy, Tak. no to gramy troszkę podobnie. Pojawia się nowy gracz i przełamuje Tak, to, nie? tak. Ale jeśli gramy tutaj... To nawet podświadomie ludzie kopiują inne osoby. Wszyscy. Z kim się zadajesz, takim się stajesz po prostu. To jest naturalna rzecz. Na pewno. Ale wiesz, ciekawe jest to, dlaczego na przykład jak gramy w Felda, to ten group thinking nie jest aż tak widoczny. Chyba kwestia interakcji, nie? A mi się wydaje, że kwestia bardziej asymetrii. W sensie, jak wiesz, jak przychodzisz nie wszystkie tak gry, ale wiele gier tych takich bardziej przystępnych, na przykład właśnie średniej ciężkości euro, jest tak policzona, że masz, dajmy na to, nie wiem, 6 różnych strategii, które możesz grać i na każdej z tych strategii zrobisz mniej więcej tyle samo punktów. A przychodzisz na przykład do 18:30 i tam na twarz dostajesz, tak, że są spółki, które są dużo więcej warte, dużo mniej warte. No i ktoś weźmie jakąś tam spółkę, wybierze, no to już wszyscy, i wygra partię, no to już wiadomo, że wszyscy muszą postawi się w danym miejscu na planszy, no to już wiadomo, że trzeba, żeby było więcej. Są tak strategicznie ważniejsze spółki, i tu się pojawia właśnie problem, że albo szukacie rozwiązań, próbujecie przełamać ten problem, tak. Albo mówicie, no gra jest, ma balans nie taki, tutaj wygrywa się w ten i w ten sposób. I nam się to cały czas zdarza. Zdarza nam się, tylko że staramy się gdzieś tam łapać na tym troszeczkę. Staramy się próbować właśnie, tylko że te próbowanie znowu, tak wracamy do tych przechodzenia warstw, to przechodzenie kolejnych warstw jest bolesne i naraża cię na pewien dyskomfort, więc często się to odpuszcza na zasadzie, mam to sprawdzone te metody, więc działam tymi metodami, nie? Bo są sprawdzone. Tak. Ale nie, trzeba z tego wychodzić. Znaczy, to jest ogólnie, znowu, tak, to jest znany ten efekt psychologiczny, tak, czyli confirmation bias, tak, czyli błędy poznawcze, tak, że jakby mnóstwo jest tych błędów poznawczych, jak komuś się wydaje, że jest na nie niepodatny, to nawet, to jeszcze nie zdaje sobie, to jest też jeden z błędów poznawczych, że oszukiwanie samego siebie, że ja nie jestem na coś podatny, tak, że ja nie mam, my jako ludzie nie jesteśmy racjonalni, tak, coś się wydarzy, my sobie racjonalizujemy rzeczy, tak, racjonalizacja to jest karykatura bycia racjonalnym tak naprawdę. I według mnie to jest olbrzymia umiejętność, mi się to czasami udaje, ale na pewno też jestem w tym kiepski, żeby umieć podważyć własne jakieś przekonania, tak naprawdę. Przekonania, opinie, tak, o tej grze. I dlatego tutaj też się tak wtrącę, że na przykład jestem ciekaw i cały czas gdzieś tam, wiesz, próbuję jeszcze od czasu do czasu zerkać, zezować, na przykład o gry, które u nas się nie przyjęły, które żeśmy chłodno potraktowali. Na przykład Washington's War, Hermana, tak, Marka Hermana, na przykład ten Imperial Struggle, na przykład BIOS Origins, też w sumie się zawiodłem na tej grze. W sumie trochę Pax Emancipation, też mimo wszystko jakiś tam zawód po czasie. Jestem ciekaw, jakby cały czas gdzieś tam, wiesz, od czasu do czasu weryfikuję, żyjąc taką
bardzo małą nadzieją, tak? Bo to też nie jest tak, że to cały świat mój się wokół tego kręci, że może ktoś mi jakiś argument Wskaże. wysunie, właśnie tą legendę mi sprzeda, o czym żeśmy wcześniej Jak mówili. I to nie będzie rozwiązanie na zasadzie, Tak. Aha, jak będę w tą grał grę, no to tylko, że po prostu taki wstępny krok do dalszej zabawy. Tak, do tego jakby jak patrzeć na tą grę. I to jest też kolejna jakby trudność, którą ja sobie wylistowałem, czyli poczekaj, ja sobie już ci powiem, jak ja to sobie nazwałem, bo to granie nie w grę, tylko w swoje wyobrażenie o grze. I ja mam to jako przykład, mam właśnie Chicago Express. Akurat my do Chicago Express żeśmy od razu podeszli w miarę sprawnie, ale to tak, byłeś dlatego, że przygotowany. ja straszną pracę, olbrzymią Tak. pracę i to naprawdę, ja przesłuchałem ileś tam podcastów, ileś tam czytałem postów, bo to akurat to mniej więcej było w czasie pandemicznym, nie? To było sporo wolnego czasu. Co robić, Przyszli czego gracze nie powiedzieli, robić. że gra zepsuta i tak. Nie, właśnie mimo wszystko mieliśmy całkiem No, bo przyzwoite doświadczenie, nie? I no, można byłoby do tego wrócić teraz, no ale już gra poszła dalej, dobra. Nie poszła jeszcze. Nie? Ale nie. No to ja bym chętnie spróbował. Zobaczymy, bo to jest kolejna gra, którą trzeba olbrzymią inwestycję, ale dobra. Kolejna gra, Pax Transhumanity. Tutaj był jeszcze inny case, bo ja najpierw zagrałem w Pax Emancipation. Pax Transhumanity ma sporo mechanik wziętych z Emancipation. Tak naprawdę to na odwrót było, ale tam terminy wydania się nie zgadzają. I teraz tak, Pax Emancipation to jest gra na bogato. Tam jest wszystkiego dużo. Jest dużo akcji, dużo punktów zwycięstwa, dużo pieniędzy, dużo się wszystkiego dzieje. A Transhumanity jest po prostu... To jest taka różnica, jak właśnie, jakbym ci powiedział, jest piękna pogoda, przebiegnij te 100 metrów, kwiaty we włosach, wiatr i tak dalej, abym ci uciął 2 nogi, związał ręce z tyłu Teraz biegaj. i przez bagno ci kazał No, właśnie no. ten sam odcinek przebyć, tak? Połowa akcji to jest pożycz pieniądze. No. Tak, no praktycznie co druga akcja to jest pożycz pieniądze, taka bieda akcja, zupełnie inna gra i ja zagrałem w tą grę i tak w ogóle się zapomniałem, ja coś musiałem źle instrukcję przeczytać, tak? Zagrałem raz, zagrałem drugi, zagrałem trzeci, straszna bieda. Poszedłem na forum, się z tym wypłakałem i tak Poczekaj, dalej. bo teraz cały czas mówisz O Transhumanity, że Znaczy, taka wiem, bieda, ale chodzi mi o wątku... że przyszedłem do gry No. i spodziewałem się czegoś. Miałem jakieś swoje wyobrażenie Okej. na temat tej gry, Mhm. tak, bo zagrałem w Emancipation, czytam Okej. zasady, kurczę, Podobne. bardzo podobne, tylko prostsze rozumiem. zasady, to będzie znowu fajnie. I nagle gram i zamiast, robić 6 akcji w turze, ja robię jedną akcję de facto, bo drugą to jest wzięcie pieniędzy. No dobra, to w następnej turze będzie lepiej. No nie, znowu robię jedną akcję i biorę pieniądze. I tak przez całą grę. No i gram, źle coś zagram. Zagram drugą partię i jest znowu powtórz i to samo. I trzecia jeszcze trzeci tytuł, który sobie wylistowałem. Poczekaj sekundkę. Osiemnastki. Ale to gramy w twoje wyobrażenie. Czyli pierwsza partia w 18:46, w ogóle moja pierwsza partia w 18. Tak mnie zniesmaczyła, że nie wiem, czy ty pamiętasz, ja później, wy żeście mnie z Warlockiem do partii w 18:30, to żeście mnie przez chyba kilka dni czy tygodni. To była jedyna gra, w którą tak się zapierałem, żeby nie zagrać. No i jeszcze był Age of Steam i Zakazane Gwiazdy. Tak, okej, dobra. Znaczy zakazane to nawet już samemu chciałem, ale w 18:30 tak się zapierałem, a się zakochałem, mimo że zagrałem straszną grę. Za dużo zalicytowałem, nic prawie w grze nie robiłem, ale tak się świetnie bawiłem, nawet patrząc, co wy robiliście w partii, że ja po prostu zasnąć nie mogłem po tej partyjce. I jeszcze jedna gra to jest Colonial Twilight, nie? Gdzie też przyszedłem z labiryntu. Właśnie, gdzie przyszedłem z labiryntu, uwielbiam labirynt, spodziewałem się czegoś trochę podobnego, a to jest... Labirynt ma olbrzymią dynamikę gry, tam się mnóstwo rzeczy dzieje, mnóstwo się zmienia, a Coin to jest dosłownie znowu takie odbicie w krzywym zwierciadle. Wszystko jest mozolne, powolne, takie aż bez sensu się wydaje, nie? Że tak biedne, tak na wszystko trzeba się nawet nie ciułać, tylko naszarpać się, żeby Czyli coś co, ten zrobić. zarzut byś nazwał jakieś takie... Nie granie w grę, tylko... Wyobrażenie.
przyjście ze swoim wyobrażeniem jakiegoś tytułu i wielkie rozczarowanie, że to nie jest to, co ja mi się długi czas w wydawało. 18 sobie wyobrażam, że to są gry o budowaniu, o robieniu silniczka Tak. i tak dalej. No i Tak. później strasznie się to Tak, pamiętam, frustracją. bardzo byłeś obrażony na 18. Nie Tak. chciałeś w ogóle grać, Tak, prawda? tak. Był taki okres. Co widziałem, że też cię smuciło, prawda? De facto, że to był taki cios tak naprawdę dla Tak, ciebie. bo to było jedno to wyobrażenie, a dwa przepaść, jaką miałem między, powiedzmy, zresztą dalej mam, między tam Pitonem, czy Łukaszem, czy wami, którzy już ograliście ileś tam razy. I tak każdy ruch to był po prostu spokojnie. błęd. To był po prostu błąd. Wydawało mi się, że już coś tam wiem. Nie, no ale dalej popełniasz bezsensowne błędy, nie? Tak, Więc tak. Czyli to te ukryte... ten zarzut taki, to jest taki bolesne doświadczenie frustracji z tymi grami. Ale też widzisz, bo wiele z tych gier, o których mówimy, tak naprawdę one pod kilka tych kategorii podpadają. Tutaj 18 też podpadają właśnie pod te, w cudzysłowie, ukryte zasady, tak? Na przykład, że w grach tych z pełną kapitalizacją spuszczanie pierwszej firmy, tak? Czy tam wyciąganie pieniędzy, tak? Z firmy to jest właściwie taka zasada, o której właśnie aż prosisz, żeby to było napisane w podręczniku, tak? Jako takie podstawy taktyczne czy strategiczne, tak? Znaczy strategiczne bardziej. Tak naprawdę. Tipy takie jak grać, nie? Tak. Trochę już żeśmy No o tym dobra, mówili, ale mimo wszystko. podsumowujemy już. Nie, Jeszcze gry trudne, coś masz? bo łamią taki paradygmat myślenia. Czyli Ale takie jesteśmy teraz dalej w zarzutach, czy... zarzuty. Okej. Znaczy jakby w trudności... Nie, przepraszam, bo no widzisz, nie jesteśmy w zarzutach, tylko teraz jeszcze jakby w... Dlaczego, jakie jeszcze powiedzmy te kategorie, tak, trudnych gier bym sobie bym sobie stworzył, czyli gry, które łamią takie paradygmaty myślenia, czyli to takie jakby niepisane zasady, na przykład flow gry. No mówię, to ten przykład z tym ścierniskiem, tak, że w typowej takiej grze to jest zawsze na początku jesteśmy nigdzie, coś tam sobie budujemy, później sobie jakoś tam mniej lub bardziej się specjalizujemy, czasami w jednej rzeczy się specjalizujemy, czasami jakoś bardziej wszerz idziemy, specjalizując się w kilku rzeczach i na sam koniec jest wielki finał, gdzie albo jeżeli to jest jakaś gra, powiedzmy wojenna, to jest jakieś wielkie starcie, jeżeli to jest jakieś euro, to jest jakieś wielkie domknięcie czegoś i wielkie, wiesz, milion pezetów za ostatnią rzecz, którą zrobisz w grze. A jak to jest taka gra, że tam wiesz, ileś tam razy coś robisz w grze, to jeszcze parę razy przemielisz, tak, na maksa, że tak powiem, ten swój mniejszy lub większy silniczek i jest zakończenie i liczenie PZ-ów. Złamanie tego paradygmatu. Okay? Ja tutaj podam przykład Paxów, na przykład powiedzmy powyżej Porfiriana, chociaż Porfiriana też, gdzie no właśnie gra się potrafi skończyć dosłownie po 7 ruchach, coś takiego. No. Zmienne warunki zwycięstwa, nie? Nie masz, na początku gry nie masz jasno określonego, jak on się skończy, czym się skończy. Ale mi nawet chodzi, wiesz, bardziej tak jeszcze wysokopoziomowo jakby o strukturę gry, tak? Że to nie jest gra, budujemy, jeszcze bardziej się rozbudowujemy, jeszcze i na końcu skorowanie jakieś i wiesz, i każdy na koniec mniej więcej zrobił to samo, tylko wiesz, jeden buduje, a drugi pach, mu to rozwala, dziękuję, wygrałem, tak? Uciekłem ze zwycięstwem. Takie łamanie schematów, tak? To są trudne gry, ale według mnie to są ciekawe przez to też gry, bo one są inne z reguły. Inny przykład jeszcze gry, poczekaj, co ja tu jeszcze miałem, która podchodzi pod to. To ja ci się wepnę teraz, że te gry troszkę dla mnie przywróciły znaczenie słowa gra towarzyska. Te gry, czyli które? Te, w które gramy, nie? Czyli takie ciężkie gry, głębokie, z dużą interakcją. Dlatego ja na przykład nie lubię grać online, bo grając online drugi gracz staje się tylko i wyłącznie przeciwnikiem, którego nawet nie widzę, tylko za monitorem mam po prostu przeciwnika, Ja też jak gram online najbardziej lubię z mikrofonami, że sobie coś tam poplotkujemy. Tak, żeby stworzyć imitację przynajmniej tego spotkania towarzyskiego, nie? To też nie jest oczywiście to samo, co jak na można żywo, przez stół kogoś klepnąć. Klapkiem, tak. Ale właśnie te przejście takie, przeniesienie priorytetu wyniku końcowego na rzecz właśnie spotkania i tego, co się będzie działo wokół gry, otworzyło mi właśnie to serce, radość na to, że razem uczestniczymy w tym wszystkim. To nie jest tak, że siedzimy w swoich planszetkach i na koniec porównujemy wyniki,
tylko cały czas tworzymy tę grę właśnie razem przez te godziny nad stołem. I to jest takie spotkanie no, dla mnie towarzyskie, bo oczywiście nie gramy w gry do piwka, bo przy okazji nie ma imprezy, a my sobie gramy, tylko Tak. skupienie jest na tej Na grze. Gra jest w centrum. Gra prawda? jest w centrum, ale jest też dużo rozmów właśnie. I po grze, i w trakcie. Tak jak ja mówię, ja lubię na głos się zastanawiać czasem. No wiadomo, czasem nie zawsze się da, ale zastanawiać się, jakie mam dylematy, nie? I to ubogaca mi te spotkanie. A Tak. kiedy gram online, no to jest tylko tak jakby trochę gra dla wyniku i masterowania gry. Że chcę po prostu poznać ją jeszcze lepiej, oczywiście, to jest fajne, ale znika ten Tak. taki wariant towarzyskiego spotkania. Nie, zgadzam się. Natomiast jakby no, to znowu, tak, jakby rozumiem, że też są osoby, którym jakby ta jakaś relacja w sumie, bo to tworzymy jakąś relację, prawda? Nie jest ani Tak. potrzebna, ani, a na pewno nie jest Oczywiście. kluczowa. Ja prawda? mówię to zupełnie ze swojej Tak, perspektywy, tak, co dla mnie te gry pozwoliły odkryć. Nie? Natomiast mi się wydaje, że nawet jak ktoś twierdzi, że to jest dla niego zbędne, to i tak jak sobie tak szczerze sam przed sobą dana osoba odpowie na pytanie tak, no czy fajnie mi się grało przez internet, czy jednak jak się spotkałem z tym ziutkiem, chociaż mnie wkurza, denerwuje, Trzeba gada jechać, głupoty. ubrać się tak zimno, wyjść. Tak, jeszcze mi tutaj wygłasza jakieś kocopały, to i tak na koniec powie, no ale w sumie już pojadę. że mimo wszystko jest to chyba, dla mnie oczywiście jest to ciekawsze niż starcie z anonimowym przeciwnikiem po prostu, którego nawet przez monitor nie widzę, tylko po prostu widzę jego ruchy. Tak, ja też uwielbiam nawet jak gramy niegłosowo właśnie, dajmy na to te homeworksy, to ja zawsze coś tam zagaduję, jakieś głupie teksty puszczanego, że jak ktoś nie zrozumie dowcipu, mojego wyszukanego dowcipu i mnie zgłasza tam administratora. To czekaj, komu ty wysłałeś te zdjęcie tych kowbojów w kąpielówkach? Temu panu, co kupiłem od niego Doomtown, że chciałem mu kowboi wysłać i Tak, nie o takich kowboi Tak, chodziło. jak dżentelmenów zdejmą z Facebooka, to w dobrej wierze było wszystko. Słuchaj, kolejny jeszcze taka trudność, tak, potencjalna, która się pojawia, to są, ja to nazywam sobie gry z elementami Take That, ale zasadniczo mi chodzi o takie mocne eventy albo akcje. Tak, tutaj mi przychodzą do gry właśnie na przykład CDG, przede wszystkim LCG, że wiesz, robisz jakąś akcję w grze i jest tylko takie, nie no pokaż mi tą kartę. Nie no niemożliwe, sprawdź to w internecie, sprawdź to jeszcze raz, zadzwoń do tego, nie? To ta karta nie może tak działać, że są pewne rzeczy tak wydają się przegięte, że no fizycznie jest niemożliwe, żeby to nie było broken, tak? Żeby to nie było złamane. I też pociągnę pod to gry mocno asymetryczne. Bo z reguły właśnie to przegięcie wynika z asymetrii, tak? No i dla mnie to jest zagadka niesamowita, bo i wtedy się zastanawiam, no czy autor tu był, czy autor to przewidział, no ale w większości przypadków te gry działają dalej, tak jak LCG, nie? Czasem się zdarzy, no nie wiem, 1 na 1000, na 2, na 5000 kart, która musi być zbanowana, ale to są naprawdę rzadkie przypadki. Znaczy, Stosunkowo, nie? Stosunkowo rzadko. Może nie aż tak rzadko. Te osoby, które no to testują, to mają już powiedzmy no niesamowitą wiedzę, więc pewnie w pewien sposób już tu byli. Wiedzą, jaki tak jakby zasięg ma ta karta w połączeniu z innymi. W jakimś stopniu byli, ale i tak, wiesz, nie ma możliwości, żeby taki zespół, ten zespół z reguły designerów to jest kilka osób, nie? To jest Designerów czy testerów? No bo tu o testerach też mówię, nie? to inaczej, deweloperów może, czyli tych, którzy wymyślają karty i później je ogrywają, tak, testują. I podejrzewam, że to jest raczej na palcach jednej ręki policzysz te osoby niż na więcej, a później to już też w świat i grają w to dziesiątki albo setki, no już tysięcy ludzi. I w LCG-ach ludzie chcą łamać, bo na tym polega ta gra, żeby eksploitować tą grę, żeby wynaleźć taką synergię między kartami, żeby 2 plus 2 nie dało 4, nie dało 5, nie dało... Tylko było 2 do potęgi drugiej. Nie, żeby to właśnie nie było 2, nie było 4, nie było 5, tylko żeby to było 15 na przykład, tak? Dosłownie, o takie przegięcia były. No ale to znowu wymaga czasu, chęci i zaangażowania właśnie, to o czym mówimy, o grywaniu w głąb, żeby odkryć te shenanigans, tak to ładnie nazywasz. I mało tego, ja teraz na przykład, bo gdzieś tam z Maćkiem w tego Netrunnera gramy i na przykład jak mam mało czasu i tak z doskoku muszę zbudować sobie jakąś talię, to jest, a nie znam jeszcze puli kart, nie? To jest to dla mnie trochę jak praca.
Ale jak sobie wezmę 2 dni pod rząd na przykład, akurat mam chwilę czasu, czy tam od razu po partii mam chwilę czasu, żeby siąść, popracować, to jest dla mnie przyjemność. Bo Na świeżo masz pomysły. mam przyjemność, czyli znowu jakby im więcej w to czasu włożysz i energii, tym więcej z tego wyciągasz przyjemności. I wtedy naprawdę coś, co jak muszę tak z doskoku, już zapomniałem karty, co mniej więcej robić, to na początku to jest dla mnie takie, no nie chce mi się, no ale tak później jest autentycznie, dobra, jeszcze chwilę tylko posiedzę, jeszcze chwilkę, tylko czy tą kartę zostawić w deku, czy tą, nie? A może podmienię na jeszcze coś innego, ta karta wygląda fajnie, nie? I wiesz, nagle mija pół godziny albo godzinka, tak? I dalej się bawię i buduję. Także znowu, no ale oczywiście będą osoby, których to kompletnie nie będzie bawić, tak? Niektórych w ogóle nie będzie No tak, bawiło tutaj gry zastanawiam się z nad tekstem. stanowiskiem właśnie osób, które przeskakują z tytułu na tytuł i właśnie ich spojrzenie, jak u nich, tylko tak właśnie wejście głęboko w pytanie dlaczego, gdzie jest ukryta satysfakcja, nie? Co, słysząc to, o czym mówimy, co u Was jest taką satysfakcją właśnie kolejny tytuł, że poznanie, powiedzmy, zagranie 4-5 partii w jeden tytuł, przeskoczenie na kolejny, nie? A i wiesz co, jeszcze tak sobie myślę, no bo właśnie ja chciałem coś takiego powiedzieć, że niby głębokie gry versus płytkie to nie jest dobre określenie, bo te lżejsze gry, one i tak mają pewną głębię. Tylko ta głębia, bym powiedział, że jest bardziej ograniczona, mniej lub bardziej. I dowcip polega na tym, że nie wiem, czy też zauważyłeś coś takiego, ja miałem taki okres, że na przykład zagrałem w jakąś grę i od razu już myślałem, szedłem na jakieś BGG i tak dalej, no podobała mi się Nippon. Jakie gry podobne mi polecicie do niej? Jakby ja już podświadomie gdzieś czułem, że ta gra się mi skończy zaraz i już potrzebuję, wiesz, gdzieś tam sobie magazynować kolejny tytuł, już sobie, wiesz, zamawiać, żeby przyszedł, żeby móc na niego przeskoczyć. Albo czy są jakieś dodatki już do tej gry? No właśnie. I tutaj Ja pamiętam na przykład Jarek mówił o tej Lama, czy nie, Lama Land? No, Nie, Lama wiem, coś tam, o lamach taka gra. On mówi, świetna gra, bardzo mi się podoba ale już by się przydał dodatek, bo zagraliśmy 6 partii. 6 partii. Ja rozumiem, że dla niektórych 6 partii to jest dużo, zwłaszcza, tym bardziej, że to jest też taka gra, że, znaczy każda gra jest taka, że jak będziesz do niej siadał stosunkowo nie za często, no to nie będziesz ich zgrywał, że tak powiem, to ona ci może służyć całymi dziesiątkami lat, tak, do końca życia, no ale i to jest okej, nie? No ale ja lubię ogrywać gry, tak, więc... No i tutaj rzecz, którą w podsumowanie chciałem powiedzieć właśnie, ale takim plusem, który ja widzę w grach, które ogrywam, znaczy tak jakby zmiany perspektywy, paradygmatu, to jest właśnie troszkę wyleczenie się z zakupoholizmu. Ten my już co roku się z tego zakupoholizmu no ale nie, u mnie to jest znacząca to jest proces różnica, do końca życia. Ale wiesz, zmieniłem podejście do szukania świętego grala, bo okazało się, że te święte grale mam już na półce, nie? Że... No ale one też wylatują. Zwróć uwagę. Ostatnio mówiliśmy, nie? No tak, ale na ich miejsce nie wskakują kolejne. Nie wylatują dlatego, że sobie kupuję kolejne, tylko jeszcze mi się zawęża ta półka. No okej. Bo no właśnie to o czym coś mówimy, że tak ogromną satysfakcję mi daje wchodzenie głębiej w te tytuły, które mam, że nie czuję potrzeby, żeby skakać na kolejne. Już tak jakby to oszustwo, którym żyłem, taka obietnica czegoś wyjątkowego, który daje nowy tytuł, być może to też dużo osób tak przyciąga, nie? Że to będzie coś nowego, to będzie coś innego. Już przestała mnie tak nęcić, nie? Oczywiście się złapię, no dalej, kupujemy, który jest wbrew temu, co lubimy, patrząc po zasadach, ale i tak kupimy, i tak przetestujemy. Tak. Nie, no cały czas coś tam kupujemy. Cały czas się ludzie pojawiają, tak, tylko nie? mniej, bo czas poświęcony na naukę nowej gry, a czas bawienia się już w grę, którą znam, no jest dużo bardziej satysfakcjonujący dla mnie. Tak. Poza tym, no znowu, tak, ileś już gier graliśmy, coraz trudniej jest nas zaskoczyć. Ja nie mówię, że już wszystko widzieliśmy, broń Boże, ale no po prostu, no kiedyś każda gra to była nowość, świeżość i zaskoczenie.
Teraz coraz więcej gdzieś tam widzimy wtórności, powtarzalności, tak? Albo tego, że no, ta gra mi daje, ona jest inna, ale daje mi podobne doświadczenie jak X, tylko X jest dużo lepszy, tak? Albo ewentualnie właśnie mi daje lepsze doświadczenie i wtedy wywala z kolekcji, tak? Tylko, że no znowu, jeżeli zagraliśmy w 10 euro, mamy jakieś swoje ulubione na przykład, dajmy na to, no to coraz mniejsze jest prawdopodobieństwo, że kolejne euro będzie lepsze, tak? Tak przykładowo, tak akurat. Jakby coraz trudniej te nasze topowe gry, że tak powiem, zwolnić, tak? Z naszej kolekcji, wywalić. O. Ale to jest naturalne, no Boże kochany. Bo często to już nie są gry, tylko systemy. LCG, 18XX, Splotter to też dla mnie oddzielny po prostu system gier. Jeszcze ryzyko co do trudnej gry. Ja to sobie nazwałem oszukany, zaciemniony sandbox, albo że może nie tyle sandbox, co że taka pełna swoboda. I ja tutaj sobie jako takiego oskarżonego to dałem Food Chaina i poniekąd abstrakty. Przy czym jakoś w abstraktach mi się wydaje, że ludzie rzadziej się na to nacinają. I co ja przez to rozumiem? Ja przez to rozumiem, że gra ci daje... Czasami są takie gry, to się co prawda dosyć rzadko zdarza i Food Chain też to naprawił na przykład w dodatku, że daje ci ułudę takiego zupełnie otwartego świata, że słuchaj, w którą stronę sobie nie pójdziesz, to będzie dobrze. Do czego zmierzam? W Food Chainie tak naprawdę w podstawce są dwaj tylko pracownicy, których jest sens wziąć na samym początku, okay? A pracowników na samym początku masz 7 albo 9 różnych, których możesz kupić i wiesz, odkrycie tego... I to ileś partii, tak? No rozumiem. W sensie możesz zagrać 5 partii i nie dojść do tego i stwierdzić, że ta gra jest po prostu no, do śmietnika, tak? Bo jest tak bardzo niezbalansowana. Mówię, w dodatku to już tam są te hard choices, prawda? Tak, Więc od razu jakby jest tam ścieżki. się świeci, prawda? Tak, są 3 ścieżki, no. Także jakby świeci się na kolorowo, w co na samym początku, bo jakby później już jest otwartość, tak? Ale właśnie to jest według mnie popsute w tej grze, to bardzo nie służy tej grze, że mnóstwo osób właśnie zagra, pójdzie w jakichś tam menadżerów czy w kelnerki. A później tak musi... Jeszcze jak pójdzie w pierwszej partii w kelnerki, to jeszcze tam nie będzie jakiejś tragedii, nie? Bo wszyscy pewnie zagrają mało optymalnie, ale pójdzie, zagra drugi raz, no to ja jeszcze raz zagram kelnerkami, tylko lepiej teraz, no bo pierwsza partia wiadomo do śmietnika i się okaże już, że się zaczyna robić przepaść, nie? I będzie takie, no ta gra jest zepsuta, no bo skąd ja mam wiedzieć, że mam pójść tego albo tamtego. No tak. Także to jest ten. I podobnie jest w abstraktach, tak, że w abstraktach są rundy, w uczenie też analogicznie, są rundy, gdzie naprawdę masz jakąś paletę opcji, takich strategicznych decyzji, bardzo ważnych, w którą stronę pójść. To jest czasami, wiesz, 4-6 różnych, takich naprawdę bardzo mocnych strategicznych ruchów, gdzie jak ten jeden ruch sprawi, że ta partia się w kompletnie innym kierunku potoczy, a są tury, gdzie masz dosłownie 2 opcje, tak? Najgorzej jak masz jedną, to z reguły już cię przeciwnik, wiesz, tak cię przyszpila już, że już jest na koniec. Że za chwilkę zdechniesz. Ale czasami cię, wiesz, na tyle ogranicza, że no nie, muszę zrobić albo to, tak? No dobra, bo czas studiu nam się powoli kończy. Już tam czeka ten budka suflera na korytarzu. To już poczekaj sekundkę, jeszcze tylko zobaczę. No Beata na razie nie nagrywa, ma inne tam chyba prace społeczne czy coś tam do zrobienia. Tak? A coś tam? Za obnażanie się? Nie, za jazdę. Tak? Pod wpływem? Mieli zabierać auta. No, ale ktoś się zorientował, że to nielegalne. Uznali, że jej wkład w kulturę był tak duży, że nie można jej ukarać. Jedna jeszcze ważna rzecz. Mi się to podoba, tak? Ale to wiele osób się od tego odbija, tak? I ja też się na tym łapię, tak? Ostatnio z Porfirianą miałem taki problem, że zasadniczo gry planszowe i chyba większość osób to lubi, polegają na tym, że jakby cały czas musisz obserwować stan gry i cały czas weryfikować, cały czas zadawać sobie pytanie, tak? Czy to, co ja robię, albo to, co chcę zrobić, to jest droga we właściwym kierunku. Okay? I no mówię, znowu, w tych powiedzmy takich średniej ciężkości grach, czy euro, jak tam już chcesz skrótowo mówić,
Z reguły są te podpowiedzi designera, tak? Patrz, tutaj leżą punkty, No tak, tutaj to leżą mówiliśmy, punkty tak, i tak no. dalej. Najfajniejsze właśnie według mnie w tych grach, ale to może być frustrujące, to jest po pierwsze to, że w tych powiedzmy cięższych grach jest to, że bardzo często jest bardzo ciężko czy wręcz niemożliwe jest stwierdzić, czy ten ruch na pewno jest najlepszy. Tak, bo efekty jego często będą dopiero widoczne, może za godzinę, może. Na przykład, a poza tym będą zależne, no właśnie na przykład od reakcji gracza przeciwnego. Wszystkie te ruchy też są, że tak powiem, prawdopodobnie równoważne. Tak? Nie jesteś w stanie jednoznacznie stwierdzić, że wiesz, że ten ruch będzie obiektywnie lepszy niż inny. Tak? No bo znowu, jeżeli one są obiektywnie jeden z ruchów jest lepszy, mocniejszy od drugiego, to dla mnie nie ma decyzji. Tak? To jest kwestia tylko sobie policzenia. W grach ogólnie musimy cały czas, gry się tym charakteryzują, że cały czas musimy sami siebie pytać, wracać do tego pytania, czy to, co teraz robię, to jest droga we właściwym kierunku, czy to mnie przybliża do zwycięstwa. I w tych ciężkich grach bardzo często ta odpowiedź jest trudna, tylko uważaj, ona nie jest zaciemniona, tak? Widzę ten Imperial Struggle, że jest 150 puli, po prostu musiałbyś siedzieć, znaczy mógłbyś to policzyć, ale by to ci zajęło, nie wiem, pół godziny na przykład i byś wyliczył najlepszy ruch po prostu w danym momencie, tylko masz na przykład opcje A i B i nie ma jednoznacznej odpowiedzi, jeżeli ja zrobię A, to że ty zrobisz X, tylko może zrobisz X albo Y albo Z i wszystkie te ruchy też są, że tak powiem, prawdopodobnie równoważne. Tak? Nie jesteś w stanie jednoznacznie stwierdzić, że wiesz, że ten ruch będzie obiektywnie lepszy niż inny. Tak? No bo znowu, jeżeli one są obiektywnie jeden z ruchów jest lepszy, mocniejszy od drugiego, to dla mnie nie ma decyzji. Tak? To jest kwestia tylko sobie policzenia. I wiem, że to dla części graczy będzie frustrujące, a druga rzecz to jeszcze jest taka, że bardzo lubię, w sensie, że wiesz, nie wiedzą właśnie, no nie mam pojęcia, jaki zrobić teraz ruch. No nie wiem, mogę zrobić ruch A albo B, ale nie mam zielonego pojęcia, tak? Więc pojawia się taka niemoc i albo ktoś robi, wiesz, losowy ruch, cokolwiek, albo albo nie chce grać, tak, w tą grę, no bo dla niego to jest bez sensu, tak, bo nie rozumie, tak, tej gry nie, jakby przerasta go ta gra. Ja to lubię. I druga rzecz to jest też coś, na czym się łapię, to na przykład LCG mnie tego uczą, że bardzo łatwo tam jest się właśnie skupić, ale też paksy poniekąd na przykład, albo na przykład labirynt. Bardzo łatwo jest się wpaść w taką pułapkę skupiania się na drzewach, zamiast widzenia lasu pomiędzy tymi drzewami. Na przykład graliśmy ostatnio w Netrunnera i ja, wiesz, grałem korpem i zacząłem, bo tam Maciek mnie atakował i po prostu za dużo bonusów sobie odpalał, tak, w cudzysłowie, w momencie wjeżdżania tam na moje serwery. No i co ja zrobiłem? No zacząłem tymi ice'ami, tymi barierami murować te moje serwery, tylko to wszystko kosztuje czas, kosztuje pieniądze, które nie są nieskończone. No i on mówi, słuchaj, po co ty to robisz, nie? Masz jakiś plan w tym deku, chcesz w jakiś sposób wygrać grę, graj swoją grę, żebyś wygrał grę. Bo jak nie, to ty tylko przedłużasz swoją agonię. No tak, to tak jak w abstraktach, odpowiadasz na atak, a nie zmuszasz kogoś do obrony. Właśnie, właśnie, dokładnie tak. Czyli, no i właśnie, i abstrakty z reguły też są tymi ciężkimi grami tak naprawdę, prawda? Żeby umieć tak balansować, żeby za bardzo się nie wypuścić do ataku, bo się tak odkryjesz, że nagle ciach i dostaniesz nóż w plecy i jest koniec gry. Ale też w drugą stronę, bo jak zaczniesz tylko murować i skupiać się na obronie, no to w pewnym momencie przeciwnik tak się ustawi, albo tak ciebie zacznie rozstawiać po planszy, atakując cię, że też przegrasz. No właśnie, wiele osób powie, że gry służą im do grania, a nie jakiejś nauki, a nie robienia magistra z danej gry, nie? Tak. Tylko mają po prostu przyjść, spędzić miło czas ze znajomymi, zagrać w grę, ktoś wygra, ktoś przegra i tyle. I za tydzień sobie na przykład zagrać w kolejną. I to jest po prostu inna perspektywa. I to ktoś szukał przyjemności w zupełnie inny sposób. I to jest jak najbardziej to jest jak najbardziej Tak, ale mi się wydaje, że tam ciekawe też, chce odkrywać. bo to są odkrycia, nie? Bo to są ale... co tydzień odkrywasz coś innego, nie? Ale też właśnie według mnie po prostu chcę odkryć grę, tylko dużo mniejszym nakładem sił. Tak. Co jest jak najbardziej okej, nie? Bo to też, żeby nie było, że my jakoś, przynajmniej ja, tak? Że kultywuję jakąś tą... Boże kochany...
kulturę tak? Że wiesz, jak mnie się nie namęczysz, jak po prostu nie posiedzisz iluś tam godzin, to ta partia się nie liczy, to jest zła gra. Nie, broń Boże. Właśnie i też, nie wiem czy o tym mówiłem, że według mnie problem jest to, że jest bardzo mało gier prostych. Fajnych gier prostych. Dobrych gier prostych. No kiedyś można robić odcinek o takich thinking fillerach, takich ciężkich fillerach, nie? Które są łatwe, jeśli chodzi o zasady, ale mają ciekawe decyzje. Bo o tym mówisz, o takiego rodzaju grach? Tak. Mają stosunkowo niski próg wejścia. I też się zastanawiam, czy to nie jest po prostu cecha charakterystyczna planszówek. Że niestety, jak siadasz w gry komputerowe, to wciskasz guzik i grasz, a tutaj musisz poznać zasady i cały czas mieć z tyłu głowy te wszystkie zasady, bo po pierwsze pilnować ich, a po drugie musisz dobrze znać te zasady, żeby móc je eksploitować, żeby po prostu jak najbardziej efektywnie, jak najbardziej optymalnie wykonywać. Tak, i często ludzie nie będą chcieli nawet tracić czasu na poznawanie zasad. No to jest takie wygodnictwo, no niestety. Znaczy, według mnie to jest... No ale to jest dobre, no jakby ja też wolę się mniej napracować, a mieć więcej z tego, ale właśnie mało jest gier z tymi zasadami, dobrych wiesz, gier bo z prostymi z drugiej zasadami. strony, no też albo lubisz leżeć plackiem na plaży, albo wejść na góry, no tylko, że żeby wejść na góry, no to się namęczysz, no ale widoki będą może ciebie bardziej satysfakcjonujące z góry, niż po prostu widok morza. Dla niektórych widok morza będzie jak najbardziej okej, wystarczający. Najważniejsze, że mają spokój, że mogą sobie poleżeć, a ktoś chce aktywnie. To troszkę tak wygląda w tym hobby naszym, że my lubimy się powspinać na te góry, bo jesteśmy ciekawi, co za tą górą jest. Chcemy mieć takie szersze spojrzenie na to, co jest dookoła. I to nie jest lepsze, gorsze, tylko po prostu taką formę aktywności wybieramy, nie? Ktoś wsiądzie na rower, ktoś po prostu weźmie kiki, żeby sobie pochodzić. I kwestia właśnie szukania, co nam najbardziej pasuje. Najgorzej to jest tak nie wiedzieć tak naprawdę, co nam pasuje i tak trochę tu, trochę to, bo to rodzi często frustrację i niepotrzebne jakieś takie ruchy, nie? Więc dobrze sobie siąść. Na przykład, no, tak jak przygotowując się do tego odcinka, musiałem się zastanowić, żeby na pytanie, dlaczego te gry dają mi taką satysfakcję, nie? Co konkretnie, jak to ponazywać? I wtedy też fajnie odkrywamy, co nas interesuje właśnie. Więc myślę, że w tym odcinku udało nam się w jakiś sposób pokazać, co nam daje satysfakcję. No, dla mnie jest to trochę jak wskakiwanie na kolejne levele, jak postacie w grach RPG. Paladyn z 99 levelu będzie miał już lepszy pancerz, lepsze uzbrojenie niż chłop z 98 na przykład, nie? Więc ten element progresu, który mam w poznawaniu tych gier, jest dla mnie satysfakcjonujący. Już nie jest ważne, czy wygram, czy przegram, ale właśnie te emocje, które tworzą się nad planszą, te historie, które się tworzą podczas rozgrywek, to są rzeczy, które zapadają długo dla mnie w pamięć i to sprawia, że chcę w kolejnym tygodniu siąść do stołu. Gdyby ktoś teraz mi powiedział, ogrywamy co tydzień co innego, no to ja bym pewnie zrezygnował z tego hobby. Naprawdę, powiedziałbym, że no, wiesz co, no ale to mnie nie satysfakcjonuje, jeśli nie mogę sobie poogrywać. Oczywiście, od czasu do czasu zagram w coś nowego, ale jeśli jest sytuacja, że ja muszę co tydzień słuchać instrukcji nowej gry, tak jak mówimy, że pierwsza partia do śmietnika, czyli ją zagrać do śmietnika, może jeszcze zagrać drugi raz i za tydzień już grać w nową grę, no to ten na przykład rodzaj sportu, rekreacji mi zupełnie nie pasuje, nie? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie? Jakby mnie zaczęły nudzić, no to na pewno, tak? A może bym, wiesz, dalej miał na tyle dużo radości. A jeszcze, wiesz co, jeszcze tak pomyślałem o jednej rzeczy. Wiesz co, często zauważyłem w tych grach, nie we wszystkich tytułach, że jest tam taki efekt jednego fałszywego ruchu. Że jesteś w stanie sporo z tych gier, tak na myśl mi przychodzą na przykład 18, nie zawsze, ale są takie sytuacje, Food Chain, większość abstraktów, też nie zawsze, ale większość abstraktów, nawet LCG, że popełnisz czasami jeden błąd. Antiquity. Zabraknie ci deski. Nie, no ale to jest gruby błąd, nie? Jeden błąd popełnisz i już wiesz, że jesteś trupem, nie?
a ta gra jeszcze chwilkę potrwa. To jest najgorsze, nie? Tak naprawdę. A nawet jak się skończy od razu, tak dajmy na to w abstraktach, i w czym jest problem? Że jeżeli... No bo jakby i tak gry są trochę, zwłaszcza te gry z interakcją, są taką trochę grą na to, kto popełni mniej błędów, tak? Jakby to jest klucz gry, ale jeżeli czasem popełnisz taki, powiedziałbym, głupi błąd, tak? Przez jakieś zamyślenie, roztargnienie, coś takiego, Tak. to wtedy jest takie poczucie, ojejku, nie, jaki to głupi błąd, że Wiele razy zrobiłem tak. 60 ruchów super, a jeden zrobi chwilę rozkojarzenia. Wiele razy tak było, że kończyliśmy grę i mówiłem, ty, no ale to jest nie fair to, że ja wygrałem, a ty przegrałeś, to jest nie fair, że popełniłeś gdzieś tam ten jeden błąd, mimo że całą grę lepiej grałeś, lepiej zarządzałeś tym i tym, a tu jest taki głupi błąd, czy w obliczeniach, czy w zamyśleniu i to było takie niesatysfakcjonujące, myślę, dla obu stron. Nie? Dla obu stron, bo tak, jedna osoba jest na siebie zła sama, że no taką głupotę popełniła, tak? A druga strona znowuż też jest usatysfakcjonowana, bo no, wygrałem to, ale tak naprawdę przez to, że ktoś się właśnie zagapił, tak? W cudzysłowie. Mówię, nie wszystkie gry i czasami są też i z takich bardziej gapiowskich pomyłek są powroty. Natomiast jeżeli gra się kończy szybko, to ja jeszcze też nie mam z tym takiego problemu, bo wiesz, nie ma przedłużania takiej agonii, że już tak, wiem, tak. że jest skończone. A jeszcze jedna rzecz, że zwłaszcza jak gramy we dwóch, no to po prostu mówimy, słuchaj, cofnij ten ruch i gramy dalej, nie? I tyle. Ja nie mam z tym żadnego problemu, tak? Jeżeli wiesz, jest naprawdę fajna partia i też, no ale to trochę off-top, że też nie mam problemu z tym, żeby, jeżeli to widzę, że już przegrałem grę, że powiedzieć, słuchaj, dobra, skończmy już tę grę, bo to szkoda czasu, tak? Bo ona jeszcze tam chwilkę potrwa. Ale No ty już nawet jest... dalej czasami idziesz i sam podpowiadasz, mówisz, no ale słuchaj, jak to zrobisz, no to praktycznie przegrałeś grę, albo to ci mocno tutaj tego, tak jakby doradzasz, nie? Bo to jest znowu według mnie ten kasus tych, wiesz, 50 partii do podgonienia, że ja wolę, żebyś tutaj, że tak powiem, żebyśmy się bawili, uczyli się wspólnie, tak? Chociaż- A wiesz dlaczego? Bo za chwilę ty zrobisz ruch, że mnie czegoś nowego nauczysz. Czyli ja ci tutaj podpowiadam, a ty mi za chwilę coś przede mną odkrywasz. Najgorsze jest to, że często w ten sposób robiąc mi krzywdę, ale no ja lubię jakby właśnie odkrywać. Tak. Widzisz, znowu słowo klucz, odkrywamy coś nowego. Aczkolwiek ja często mówię, nie, dobra, zostawiamy tak jak jest, bo Tak, bardziej to mi się to prawda. utrwala. Jak już prawda. odczuję na własnej skórze konsekwencje tego błędu, to zapamiętam bardziej niż jakbym teraz cofnął. No dobrze, więc tak by wyglądał od nas ten temat ogrywania w głąb gier. Mam nadzieję, że Was nie zanudziliśmy i mam nadzieję, że odnajdujecie w tym, co mówimy, coś ze swojego grania. Może to być na przeciwnym biegunie, ale właśnie, żebyście potrafili wyrazić, no najlepiej w komentarzach właśnie, jak to jest u Was właśnie z tym ogrywaniem, co tak naprawdę Was przyciąga do stołu, że co tydzień, co 2 dni i tak dalej się spotykacie nad grą i wybieracie ten, a nie inny rodzaj gier, nie? Także no, mam nadzieję, że zrozumieliście tutaj mniej więcej o co nam chodzi. Nie było absolutnie intencją negowanie jednego czy drugiego rodzaju ogrywania, tylko pokazanie własnej perspektywy, bo tak naprawdę no my często może używamy jakichś skrótów myślowych niepotrzebnie, a tak naprawdę cały czas no, powinniśmy to dawać według nas, nam się wydaje i tak dalej, nie? No ale to chyba rozumiecie o co chodzi, że to nie jesteśmy, nie mówimy prawd objawionych, tylko nasze subiektywne spostrzeżenia. Także mam nadzieję, że te spostrzeżenia do czegoś się spytały, że Was może troszkę odpaliły do przemyślenia nad własną określeniem własnej gdzieś tam ścieżki. No i dziękujemy serdecznie za wysłuchanie. Pozdrawiamy Irek. I Piotrek. Hej.